Bismillahirrahmanirrahim. Fasholli li rabbika wanhar. Inna danyata wal abtar. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum azabun azim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Masya Allah. Abasa wa tawalla. Ya abun abla. Apa kak? Ja'ahul a'ma. Masya Allah. Idza syamsu kuwirat. Taita nutum mutatalat. Ore. Malikin nas. Ilahin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqal insan. Ala upaya.